Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor adoijja Rohingya bái boináin ókkol? Onorá beggúlun gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, onorá beggúnor dua borhot loiyére Allaye more yó aram raikké. Aijja 20 tarík, 4 mac, 2024, cónibare Aikkafor mazé kessú Rohingya maincé sendafra goijjé buli hoiyére hóbor ekkán aiccé. Aikkafor mazé Bume hóde fara yíanor mazé hóbor ekkánor mazé hóde 200, ar ekkánor mazé hóde 1000. Toi kessú añára Rohingya musolman ókkole e allu micí buli hoiyóre, Mog bagire allu micí buli hoiyóre sendafra gorér, héndila kessú daházar. Toi sendafra bui híba de asé militarir torfóttun pressure diyóre, zur goríyóre, héndila goró buli hoiyóre, dóñk diyóre gorá báiye buli yó zana zar. Ehónor thaimor mazé Mog edde militarir dormiyanor mazé bicí larái ókkol solér. E hálotor mazé añára Rohingya koume honókiyór said loibolla nosaádde hálotor mazé sendafra kella goríbou. Toi sendafra goróno ehón bála nái. Kiyólla héen hoilé, diniwá de asé añárar ducmon, añárar militari yó añárar ducmon, Mog ó añárar ducmon. Hére ezzonolla sendafra gorí, ar ezzonolla nogorí, añárar faidagan ki? Añárar dustó Arkanor mazé ezzonó nái. Arkanor mazé ehón duidá hottú duwá zetará larái gorér, militari yáto AA, diniwá añárar ducmon, diniwá añárare nosaádde, hé hálotor mazé de tolla, honó zagar mazé añára Rohingya musolman ókkole itarar babute bura bála híkka zaibolla nosá. Toi ehón militariye zur goríyóre, militariye faijja ókkole militarire saport goré de hóde yían daháibolla, duniyare daháibolla buliyóre, ere musolmane fosón nogoré, decór bútore asé de musolmane fosón nogoré, e yó hóraf héndila hoiyóre, añára militari gom, añára militarire musolmane fosón goré héndila hálottan deháibolla buliyóre musolmanore pressure diyóre sendafra gorá badde. Toi ehónor thaimor mazé añárattún na AA gom, na militari gom, añáralla honíki gom nái, añárare beggúne genocide gorí aiccé de tolla, añárare beggúne genocide gorí aiccé, añárare honíki nosár, Arkanor mazé añára táki cúndor gorí, añárare honíki nosár. Añárare no AA sár, no militariye sár. Añárare na AA sár, no militariye sár. Tóile añára honíkor said loi nofaijjúm, añárar said añárattú lowa foribó. Añárar said añárattú lowa foribó, añárattú ehón nizam mari táa foribó. Lolose tará dunizonor dormiyanor mazé tará zeéngorí gorók goi nizam mari táa foribó. Toi kessú maincóre dóñk diyóre de asé sendafra boi gorá bad diriya. Toi ziín niki Busidongor mazé thonor uore sendafra goijjé iín ó eddoilla. Toi ziín niki Rohingya militari ókkolore hamor mazé loiyé iín ó eddoilla ódode. Manúic ókkolore zur goríyore, manúic ókkolore dóñk diyóre, tuáñra militari hamot nogoríle tuáñrare endila goríyum, tuáñra sendafra nogoríle tuáñrattú edún guná diya foribó, sendafra goillé tuáñra gunáre hín diya noforibó, endila kessú manúicore faida opcon ókkol dahái. Toi manúicore de asé sendafra gorabar, Mogor hélaf dahábar. Toi Mog to añárar nozdikor mazé añáralla buli Mog to hóraf, añárare Moge yó zulum gorér, militariye yó zulum gorér. Toi hóraf óileyó ehónor thaimor mazé hóraf hín daháibar honó thaim no, sóiyi thaim no aiyé. Hóraf hín añárare hone keén gorér hoódde yían ehón añára daháibolla añárattún sóiyi thaim no aiyé de tolla añára hín dahái nofaijjúm. Toi honó mikká no daháro. Toi ziín niki militari asé de elaka ókkolor mazé hín de asé militariye zur goríyore dahábar duwa. Toi añárar maincé nizor fáisala loiyóre gorédde no, nizor mon kúci loiyóre gorédde no uá. Dilottú gorédde no, hín de asé uitar bari naháfan. Militariye dóñk dedde dóñk hínor lá buliyóre gorá foredde. Toi aró ekkán sual aiyédde, ehónor thaimor mazé boóut zone boóut dikká hoóra, net beggúne estemal gorér, hás gorí Arkanor bútore net nái, Bangla simor net kessú fadde hín loiyóre kiyé bála hotá hoór, kiyé hóraf hóbor hoór. Toi hóbor hoóar mazé boóut dilla forók ókkol ói zargói. Toi etolla ekkán sis kiliyar gorí koumoré mottú dito mone hoódde yían óiye dé. Toi boóut zone hoóra hóboror mazé yó Mogor midiya ókkole dilla lekér, militeri midiya ókkole dilla lekér, Ruáingga midiya ókkole dilla lekér. Untú hóbor hoóinna ókkole yó boóut zone boóut dikká gorí forók forók alok alok goríyoré hóbor ókkolóre bari aiyér dé dahá zar. Toi kessú hóbor sóiyi asé, kessú hóbor nosóiyi asé. Etolla mui aijja sóiyi hóbor kessú zanaibólla onoráre hoibólla somor. Toi yían óiye dé ehón ARSA ye militeri loi millé né? Bekkúne boóut zone hoódde ARSA re militeri ye átiyar diyé, bicí gorí átiyar diyé, bicí átiyar faiyé, oón goijjé, eén goijjé, ere ebbere dikké fang goríyoré hoó. Dikké fang goríyoré hoói féla. Toi totally no, hotá iín birkúr gollot, ARSA eddur bekuf no, ARSA eddur bedom no, ARSA duniyar siyasotore buzé, politikore buzé, etolla íba ettór tonzim uggúa loiyóre Arkanor bútore Ruáinggar hókkolla tíyaiyé dé. ARSA ye iín mamolat iín beggúnore cúndor gorí buzé. Toi buzé de hondilla, ehón mamela zibá niki soler Arkanor mazé, groundor mazé zendilla ze halottán soler, hé halot duniyaiye honó fursat no dekér. Duniyaiye ki dekér dé? Duniyaiye dekér dé Arkan yíanoré Mog bagiye azad gorér. Militeri hóde íba duniyair mazé bicí hóraf. Militeri hóde íbaye honókiyóre cánti doinnar bútore no, ítara zulúm goríya ókkol. Toi yíano sóiyi, ítara zulúm goríya ókkol. Toi ere gom dekér, militerire hóraf dekér. Militeri dec azad gorér buli hoór. Toi militeri añáráre ki goijjé yar age? Añáráre jenosaid goijjé. Añáráre jenosaid gorédde híyala moko accíl dode. Kintu jenosaid híba Borma militeri usong gorí baade Mogor sáñti loi goijjé dé. Toi becicca kusúr militerir átor mazé asé, militerir uore asé. Toi duniyair mazé añára Ruáingga koume ICC, ICJ mazé zibá niki kes uggúa kúlli, kes híba har name diyé dé añára? Militerir name diyé dé. Híba AA r name diyé dé no. Toi militerir name añára zibá niki kes uggúa kúlli, kes híba aijjó faisala no. Kes híba ehón soler. Aijjó kes híba pending ot soler. Hén hoilé, añára kes híbar honó faisala no faite, añára militeri loi mili soon goi mani, añára kes híba zibá niki fail uggúa diyí, añára íba misá hotá hoiyí fán, duniyaiye añáráre dekíbo to. Toi añára kene ikká soli, kene uikká soli, kene edhákottú aiyí, kene ducconor uzu zai, kene dustor uzu zai, endilla añárar halottánore dekíbo. Toi añárar halot babute añáráre misá banai felibo. Duniyaiye añáráre misá buli biccác goribo. Etolla ARSA ye iín beggún sáf gorí zane. ARSA ye iín beggún agottú dóri sáf gorí zane de etolla ARSA ere militerir loi no, militerir hañsé asé, militeri bolke ítarar loi milto sailé yó ARSA no mile. Toi eye ki hoór, Mog bagi ókkole ki hoór de? Mog bagi ókkole hoór de, ARSA loi, ARA loi, Nobisinor guruf loi, beggún de asé militeri loi mili baade añáráre marer. Yián ekkán juta elzam. Yián sóiyi no, yián ekkán juta elzam. Toi juta elzam yián di baade añáráre militeri loi bolazuri milai di baade añárár hókottún marum goríbolla, duniyait nozorot mazé añáráre hóraf banai dibolla. Duniyaiye honódin añárálla buliyóre mati nuaiyé fán gorí dibolla. Iín de asé ei eggúa Mog bagi ókkole añárálla ki gorédde íba? Íba eggúa game, íba eggúa game banaiyé de añárálla. Te añárar maincóttu iín bála gorí buzá foribó. Toi bout zone añára endilla sual goijjum. Añára ARSA beggúnore, añára beggúne bidecót así de maincé ARSA re cúndor gorí, bicí cúndor gorí support gorí de manúic. ARSA ye ki gorér ela? En ettótto larái ókkol solodde thaimor mazé ken ARSA aijjó foijjonto larái tarái no gorér, ki gorédde buli hoiyóre bout zonottú dilor mazé aiyé wa. Toi añára hás gorí, cúndor gorí, bicí bála gorí hálotore no buzí hísabe añárattú bout dilla sual ókkol aiyé. Toi aijja onorár sual yián, onoráttu ze ekkán niki dilor mazé sual asé, sual yián mui sual yiánor juab faibolla, onorár sual yiánor juab onorá faibolla buliyóre. Toi hé sual onoráttu dilor mazé zofedde sual yiánor babute mui aijja clear gorí dom onoráre. Toi ARSA e thaimor mazé ibá ARSA larái goríbolla sóiyi thaim no. Ehón ARSA ye larái goillé, ehón aññí hoiyí fán, duniyaiye añáráre hóraf dekíbo. Duniyaiye añáráre hóraf dekíbo de tolla, duniyair nozoror mazé añára misá thóri zaiyum de tolla, muúmikká honó ekkán mabala óile añárár babute duniyaiye biccác no goríbo de tolla, toi ARSA ehón mabala yiánottún dure asé. Mabala yiánottún dure asé. Toi e hóboror mazé ki gorédde, ARSA ye larái goijjé hoi, zútha elzam diyóre ARSA re bola zuri bazadde, nam hóraf gorédde. Tuáñra sóiyi gorí Arkanor mazé asé de maincóttu tuáñra cúndor gorí fusár loicó. Buzé de maincóttu no, ere hodún bout zone bout dhikká hoi féla. Ruáingga military hodún noiya yala goille diya, hítara hodukkún zaile goi mottor, ar likín hoi féla maincé. Héndilla hodukkún asé. Toi iín añáráttu cúndor gorí buzá foribó. Añárár maincé ibá hon daiyor manúic de yián sóiyi cúndor gorí buzé de hé kisimor manúic né, añárár decór bútore salak sutur manúic ó asíle, héndilla maincóttu onorá tuáñra fusár gorí saiyó. ARSA ye hére larái goijjé né no goré? No goré. ARSA larái no goríbo. Thaim ibá ARSA lla sóiyi thaim no. Toi ARSA ye military loi side no loibo, ARSA ye Mogol loi side no loibo. Mogol loi kiyólla side no loibo de, loito no saádde no. Moge no lodde. Moge kiyólla no lor? Moge saádde Arkanor dec híanore Moge hókumot goríbo, ARSA re hótom goríbo. Toi ARSA re ká Mogottu hótom gora forer, ARSA ye tíaiyé de Ruáingar hók loibolla. Toi ARSA re zodi Arkanor zobinor mazé rakí ren goillé, Mogottún Ruáingar hók diya foribó fuan fuan. Moge yián suke dekér ya dóri. Mumikká zaiyóre ARSA ttún, ARSA ye ítarattún, ítarare háliga decór hókumot goittó no dibó. ARSA ye hoibó de ki, tuáñrar zendilla hók zominor mazé, añáraró héndilla hók. Tuáñra ziyán gorí faro, añára yían gorí fara foribó. Tuáñra dhoóñr manúic óile añárattún dhoóñr manúic ói fara foribó. Tuáñra e zaga yíanor fáisala goillé añárattún fáisala gorí fara foribó. Héndilla sual gorí aibó de tolla, héndilla añáráre fuan fuan hók di za foribó de tolla, e ARSA ibáre ítara tíaito no dedde. Toi hás gorí ARSA ye honó Mogore dei no fare de hén no, Mogor loi milto no saá de hén no. Mog híbayó Arkanor zominor mazé asé, ítararó hók asé. Ruáingga ibáyó Arkanor zominot asé, Ruáingga ibáró hók asé. E Arkanor zominor hók yián Mog edde Ruáinggattún miliyóre luwa foribó. Toi Moge saádde Ruáinggare no di tará háliga goríbolla. Ruáingga átiyar félai di baade Mogor hañsé zaile Moge welcome gorér. Átiyar loi zaile Moge welcome no gorér. Yíanor mani átiyar loi zaile bol asé, bol loi nuáic, bol félai di baade tui ebbere zero ói baade añár hañsé ai, aññí yót boi hoilé boi farossán, ák hoilé ági farossán. Mogor moksud ede híba. Acá gorír onorá beggúne buzí faijjó ki hálot soledde yían. Toi etolla, toi mut añárár hotá óiye de, kule hale gúri gari añárár hotá óiye de, añáráttu tíya foribó de ehón, no Mog sai, no military sai, añára sai de ARSA, ARSA re support gorat tákiyum, sóiyi thaim aile ARSA ye añárálla fight gorí añárar hók loi dibo. Añárar leader Abu Omar Jununi, añárar leader ar honókiye nái. Europe de, America, Western country, iín añárar leader no, Thung King, Rezauddin, ítara añárar leader no. Ítara añárare bahana diyóre, tarargún tará cúndor gorí aisi kúci gorédde. Ítara añárare dec loi di faribó de héndilla yó honó hálotor mazé dahá no za. Gom gom elómdar maincóttun tuáñra fusár gorí saiyó. Ítara añárare dec loi di no faribó. Ítarattún dec loi di fare de héndilla demak nái. Leader hodinottún bout kisimor demak ókkol lage, himmot lage, bout dilla lage. Ítara dhoora, nize baze dhoora. Europot táki baade dó ítara dhoora. Añárar Arkanor mazé kuñre gák guaile manúic de asé, góror mazé aijja military aiyóre manúic dóitta, inna añár górot ai inna honó maincé dhoora. Toi ítara Europottu tái baade dó dhoora, dhoora, beci dhoora hín. Toi héndilla dhor tákile koumolla ham gorí no fare. Himmot ola ówa fore koumolla ham goitté. Ítara añárare kessú gorí di no faribó, añára hítarar fisali eri di félai. Tarare añárar leader goniyó faida nái. Añárar hero serof uggúa. Híba óiye de Abu Omar Jununi Ataullah. Al Yekinore, Al Yekin jomat e híbaye goríbo de. Añárar cánti. Añárattún híbare dóri táa foribó, híbare support gorá foribó, híbar sáñte táa foribó, híbaye ziyán fáisala ló, híyanore añárattú beétor buzá foribó. Toi añárattún aró ítara bicí buzé hálot, ítara gronor bútore asé, ítara ehón Arkanor bútore asé, Arkanor hálot tará bicí zane. Hotá yó bicí lamba ói zargói báiyain ókkol, toi eddúr eriya mor hotá, eddúror mazé fúrai do mor. Acá goróbor onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.